Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws. Hnub no yuav rov los qhia ntawv Hmoob pub rau cov niam cov txiv, cov niam tsev txiv tsev, cov tub ntxhais hluas uas nej tsis tau paub ntawv Hmoob. Yog nej xav paub xav kawm ces los koom nrog rau kuv lub sij hawm no. Hnub no yuav rov los qhia txog ntawm tus zos zeb pub rau nej cov xav kawm xav paub. Nej cov tsis tau pom los nej ho mus nrhiav cov kuv xub qhia, kuv twb qhia ntu zus los ntev lawm thiab. Nej mus nrhiav cov kuv xub qhia los txog rau hnub no, nej thiaj li paub ntawm hauv paus mus txog qhov kawg. Es yog nej cov niam tsev txiv tsev, cov tub ntxhais hluas uas nej tsis tau paub, nej xav kawm xav paub los los ho los koom nrog rau kuv. Hnub no yuav rov los qhia txog ntawm tus zos zeb pub rau nej thiab tseem yuav qhia ntu zus mus kom tag. Mas yog li no, nej yuav tau xyaum nyeem thiab xyaum sau thiab na. Nej tsis yog tias nej ntsia no tag ces nej cia li tsum xwb mas nej yuav tsis paub, nej yuav kawm tsis tau. Nej yuav tsum tau muab sau ib yam li kuv sau no rau nej phau ntawv, ces tom qab ntawd nej muaj sij hawm nej yuav tsum tau nyeem, xyaum nyeem xyaum sau zuj zus. Thaum nej tsis paub sau los nej ho sau ib lo lus ho noog tus ntawm nej ib sab me tub me nyuam los yog tus niam los tus txiv saib lo lus no ho yuav sau li cas, yuav rau li cas thiaj raug, ces nej cim li no thiab ces nej thiaj li paub sau ntawv Hmoob, thiaj li kawm tau. Mas yog no hnub no kuv qhia nej sau thiab nyeem txog ntawm tus zos zeb. Peb twb los ntawm hauv paus los txog rau tus zos zeb lawm, ces peb nyeem ua ke mus. Tus zos, zeb, zos, zeb, zos, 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 ro, vo, qo, zo, do, mo, ho, za, zeb, zij, zos, zuj, zwm, zuag, zaum, zaug, zoo, rov, vuas, zeeg, qaub, doog, zais, hau, zov, mej, zab, zau, vias, qe, dib, zawv, zoj, zam, zom. Mas thaum no mas yog zos xwb. Thaum ib tug ces nyeem zos, zos, zos. Ntawm no ntxiv ib tug tsiaj ntawv niam rau lawm, ces za, zo, a, cim ua tsis muaj dab tsi ces yog za. Yog nej ntxiv lub cim siab no rau ntawm no ces yog zab. Ntxiv lub cim ntuj rau ntawm no ces yog zaj. Ntxiv lub cim mus rau ntawm no ces yog zas, ib yam zas tshuaj. Ntxiv lub cim niam ntawm no rau ces yog zam. Ntxiv lub cim neeg no rau ntawm no, sau lub cim neeg rau ntawm no ces yog zaj. Li no kom nej to taub hais tias zos ib leeg, zos a, ces za. Ces nej ntxiv lub cim rau, saib nej lo lus ntawd yuav hais txog lub cim dab tsi ces nej ntxiv lub cim rau. Zaj, zeb, zaj, zuag, zam. Nej ntxiv lub cim rau ntawm no ces tau ib lo lus lawm. Ces thaum nej xyaum sau ntawv xyaum nyeem ces nej sau li no. Sau ib tug no ces nrhiav lub cim los rau. Thaum nej sau los zuag no, zos ua cim neeg zuag, rau cim neeg ces zuaj. No ces zos au cim niam zaum, zos au cim neeg ces zaug. zog oob, cim ua tsis muaj dab tsi ces oob. Zog ab, cim neeg ces zeeg. Zog aib, cim mus zais, yam zais ub zais no. Zog o, cim kuv zov, zov. Zog a, cim siab zab. Zog au, cim ua ces zau. Zog aw, cim kuv zawv. Zog o, cim ntuj zoj, yam zoj, zoj kawm ub no. Zog a, cim niam zam. Zog o, cim niam zom. Zom mov, zom zeb, zom zaub tej no, sau li no. Ces thaum nej nyeem, nej xyaum nyeem li no ces nej cim zoo zoo hais tias lo lus no sau li no, lo lus no sau li no ces nej thiaj li nkag siab, nej thiaj li paub txog hais tias ntawv Hmoob yuav sau li cas, yuav nyeem li cas. Peb rov qab mus ib zaug ua ke. Zog zeb, zog zeb, zog zog, zog zog zog, rog vog, qog zog, dog mog hog. Cov no kuv sau li no vim tias muaj lo puav nyob hauv no, siv txog cov no kom nej ho paub tias tus no siv rau lo lus zoo li cas thiaj muab sau txuam li no. Za, zeb, zij, zos, zuj, zwm, zuag, zaum, zaug, zoo, rov, vuas, zeeg, qaub, doog, zais, hau, zov, mej, zab, zau, vias, qe, dib, zawv, zoj, zam, zom. Nej xyaum nyeem li no thiab nej muab sau rau nej phau ntawv es nej maj mam xyaum nyeem thiab xyaum sau thiab nej thiaj li to taub, nej thiaj li sau tau ntawv Hmoob na. Yog tias nej ntsia li no nej ces saib li no, xyaum li no, nyeem li no tag ces nej tsum ces nej yeej tsis to taub, nej yeej sau tsis tau. Yuav tsum xyaum nyeem xyaum sau tas zog. Qhov twg tsis paub los noog tus nyob ntawm nej sab paub qhia rau nej ces nej yuav tsum tau xwb, yog tias nej txaus siab thiab xav kawm tiag. Ntawm no mas yog muab sau ua ib lo lus ib lo lus lawm, los yog ib kab lus lawm, peb nyeem ua ke. Zom mov kuam los noj. Zom mov kuam los noj. Zos loj lom zem kawg. Zos loj lom zem kawg. Tus mem no zoo xis siab tas. Tus mem no zoo xis siab tas. Lub zuag hais plaub hau dam lawm. Lub zuag hais plaub hau dam lawm. Lub zeb daus tawg ua ob sab. Lub zeb daus tawg ua ob sab. Nej zaum qis qis, niam Zab dag. Nej zaum qis qis, niam Zab dag. Kuv tuaj tim nej lub zos no. Thaum nyeem li no ces nej cim zoo tias lo lus no, nws sau li no, nws nyeem li no. Txhua txhua lo lus nej cim li ntawd mas nej thiaj li sau tau. Zom mov kuam los noj, zos loj lom zem kawg. Cim zoo zoo tias lo lus kawg sau li cas txhua txhua lo lus ntawm no. Tus mem no zoo xis siab tas. Lub zuag hais plaub hau dam lawm. Lub zeb daus tawg ua ob sab. Nej zaum qis qis, niam Zab dag. kuv tuaj tim nej lub zos no. Nej xyaum nyeem li no, kuv tuaj tim nej lub zos no, sau li no. Nej zaum qis qis, niam Zab dag, sau li no. Lub zeb daus tawg ua ob sab. Lub zuag hais plaub hau dam lawm. Tus mem no zoo xis siab tas. Zos loj lom zem kawg. Zom mov kuam los noj. Nej xyaum nyeem li no, xyaum sau li no. Hnub no txog tus zos zeb ces thiaj muaj zov, zem, zuag, zoo, zeb, zaum, zab, zos li no. Nej cim txhua lo lus no hais tias nyeem li cas sau li cas ces thaum twg nej xav sau ntawv los nej paub sau lawm, tab sis yuav tsum xyaum sau hais tias lo no sau li cas, lo no sau li cas. Nej yuav tsum cim li no mas nej thiaj li nco thiaj li sau tau na. Mas tam sim no peb mus ntxiv rau tus yos yeeb, yos yeeb. Mas qhia nej nyeem no, hnub no mus rau tus zos zeb thiab tus yos yeeb, tam sim no peb los rau tus yos yeeb. Nej pom tias yos yeeb no yog sau ntawv loj, sau li ntawv tshuab ntaus. Yos yeeb. Peb nyeem ua ke thiab nej cim txhua lo lus thiab cim tias tus no yog yos yeeb. Txhua lo lus thaum peb nyeem ua ke nej cim tseg hais tias nws sau li no nyeem li no, ces tom qab ntawd nej xyaum sau thiab xyaum nyeem nej thiaj paub. Yos, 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 zos, ros, vos, yos, qos, dos, mos, hos. Yaj, yej, yig, yob, yug, ywg, yuav, yeej, yoog, yias, yau. Nws tsis muaj cim ces yog yau. Ziab, raws, yias, viav, quam, yi. Tsis muaj cim ces yog yi, yog i ces ua yi. Dos, yeej, yo, yog o, tsis muaj cim ces yo. Yees. Ntawm no yeej, yoog, ib yam yeej lawm, yoog, yoog, yoog nws, sau li no, yeej sau no, yoog. Yias, ib yam lub yias, lub yias kib zaub. Yau, ib yam li yau yau. Ziab, ziab nplej. Rawv, raws qab, raws qab los. Yees, ces ib yam yees duab. Yeej, dos, ib yam cov dos, tej dos, tej qij dos. Yug, yug ib yam li koj yug hnub twg ces yug sau li no. Ywg ib yam ywg dej. Yuav ib yam li yuav khoom yuav ub yuav no. Yob, yig ib yam li koj yig yig ces sau no, yig yig sau no. Ces peb mus ib lwm qhov no ntxiv peb mam li nyeem cov hauv no, cov hauv qab no mus mas yog sau tej lo lus, tej lo lus meej meej thiab yog ib kab lus ib kab lus li yus hais lus lawm. Ces thaum nyeem kom nej cim tseg hais tias lo lus no nyeem li cas, lo lus no yog li cas, kom nej mam li cwj li ntawd mas nej thiaj li nyeem tau. Nej cim zoo li ntawd cia. Yos yeeb, yos yeeb. Yos, yos, yos. Zos, ros, vos, yos, qos, dos, mos, hos. Yaj, yej, yig, yob, yug, ywg, yuav, yeej, yoog, yias, yau, ziab, raws, yias, viav, quam, yi, dos, yeej, yos, yees. Li no, nej xyaum nyeem li no, thiab ua li kuv hais nej yuav tsum muab sau rau ib phau ntawv nej mam li xyaum nyeem xyaum sau thiab. Yog nej cov xav paub xav kawm thiab mas nej yuav tsum ua no nej thiaj kawm tau. Tam sim no peb mus rau cov sau ua tej lo lus meej thiab ua ib kab lus ib kab ntawv lawm. Teb av zoo yeeb, nws haus luam yeeb. Peb sib yaum mus ua si. Teb av zoo yeeb, nws haus luam yeeb. Peb sib yaum mus ua si. No, teb, to e cim siab teb, a cim kuv av, zos oo cim ua zoo, yos ee cim siab yeeb, teb av zoo yeeb. Nej cim hais tias sau li cas nyeem li cas. No w cim mus nws, ho au cim mus haus, los ua cim niam luam, yos ee cim siab yeeb, nws haus luam yeeb. Es sau li no, nej nco ntsoov cov lus hais tias yeeb, luam, haus, nws sau li cas. Ces tom qab nej xyaum sau nej thiaj li paub tias nws sau li no, haus sau li no, luam sau li no, yeeb sau li no, thiab txhua lo lus ntawm no nws sau li cas, nws hais li cas. Pos e cim siab peb, so i cim siab sib, yos au cim niam yaum, mos u cim mus mus, ua cim ua, ua, so i cim ua si, u, a, ua si. Peb sib yaum mus ua si. Nej xyaum nyeem xyaum sau li no thiab cim zoo zoo hais tias lo lus li no yog sau li cas, lo lus no yog sau li cas, lo lus no sau li cas, yog yooj yim ua si sau no ces nco ntsoov tias li no ces yog ua si. Ntxiv mus rau qhov no, no yog cov ib lo lus ib lo lus meej meej thiab ua ib kab lus ua yam li ib lo lus hais lawm. Tus yaj yuam zoo saib, tus yaj yuam zoo saib. Peb mus yos ua si tom lawv zos. Peb mus yos ua si tom lawv zos. Ces ua li kuv hais nej nco ntsoov cim hais tias peb mus sau li cas, yos ua si sau li cas, tom lawv zos sau li cas, ces cim zoo zoo li no hais tias tom lawv zos ces sau li no. Dev yaim roj, dev yaim roj. Koj ce dej los ywg zaub, koj ce dej los ywg zaub, zaub sau li no. Koj ce dej los ywg zaub. Ces cim zoo zoo txhua lo lus hais tias sau li cas lo lus no, ces tom qab no nej xyaum sau ces nej yuav nkag siab, nej yuav paub nyeem paub sau ntawv Hmoob lawm. Ob lub Zoo tib yam. Ob lub. Zoo tib yam. Nws sau li no. O cim siab ob, lo u cim siab lub, zoo, zo o cim ua zoo, to i cim siab tib, yo a cim niam yam, ob lub zoo tib yam. Sau li no. Nej nyeem ces nej cim cov lus thiab sau li cas. Tom qab nej xyaum sau, xyaum nyeem, tsis ntev mus ces nej paub nkag siab, paub ntawv Hmoob, paub sau paub nyeem lawm. Ib tug yaj dawb noj zaub tim roob tid. Ib tug yaj dawb noj zaub tim roob tid. Ib tug, sau li no, yaj dawb noj zaub tim roob tid, to i cim tov tid, yo, yeeb, yam, yooj, yam yooj, yooj yim, yooj, yam. Peb mus ib lwm ntxiv. Tus yaj yuam zoo saib, peb mus yos ua si tom lawv zos. Dev yaim roj, koj ce dej los ywg zaub, ob lub zoo tib yam. Ib tug yaj dawb noj zaub tim roob tid, yos, yos, yeeb, yam, yooj. Ces nej xyaum nyeem xyaum sau li no, es hnub no peb sib ntsib li no, lwm zaus kuv mam li ho rov qab qhia dua toj ntxiv mus pub rau nej cov uas xav kawm xav paub. Es sib ntsib li no, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus, thov kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua. Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws txhua tus. Hnub no yuav rov los qhia ntawv Hmoob pub rau cov niam tsev txiv tsev tsoom tub ntxhais hluas uas nej tsis tau paub ntawv Hmoob, yog nej xav kawm xav paub los ho los koom nrog rau kuv. Hnub no yuav rov qab los qhia txog ntawm tus co, ntawm tus co, co cuam. Los qhia nej nyeem thiab qhia nej sau kom nej pom thiab paub tias nyeem li cas sau li cas, yuav txis ib lo lus, yuav sau li cas, yuav sau tus twg nrog rau tus twg yom. Ces hnub no yuav mus qhia nej sau thiab nej nyeem txog ntawm tus co, tus co cuam. Mas yog nej cov xav kawm xav paub ces nej los koom nrog rau kuv, kuv twb qhia ua ntu zus los lawm thiab. Cov nej ho tsis tau pom los nej ho mus nrhiav cov kuv xub qhia los kom nej ho pom hais tias nram qab pib ntawm hauv paus los txog rau qhov no yog li cas thiab li cas. Mas yog no peb sawv daws nyeem ua ke, es peb nyeem ua ke thiab nej ho cim zoo zoo cia hais tias lo lus twg sau li cas, lo lus no sau li cas nej ho cim cia thiab. Tom qab ntawd nej yuav tau muab sau rau nej phau ntawv es nej xyaum nyeem xyaum sau nej thiaj li paub ntawv Hmoob. Yog li peb mus ua ke, co, tus no tus co, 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 yo, ro, vo, co, qo, do, mo, xo, co, ca, cem, cib, co, cua, cwj, cuab, ceev, cwm, cav, cos, cawv, yeeb, zeeg, caij, rub, vuag, qos, caum, dub, ci, cauj, yig, zaum, ceg, riam, vwm, ceev, hiam, dos, cua. Mas hnub no nyeem txog tus cov, mas txhua lo lus no nej pom tias yog tus cov, nws sau ua ib lo lus ib lo lus nrog rau tus cov. Thaum twg nej tsis nco qab los nej nco tias tus no yog tus cov, cov cuam. Cov a cim ua, tsis muaj dab tsi ces hu ua ca. No txhua lo lus no muaj lub cim lawm ces cem, cov e cim niam cem, cov i cim siab cib, cov o cim mus cos ib yam lub cos, cov ua cim ua cua ib yam cov cua, cov w cim ntuj cwj ib yam li cwj cia cwj mem, cov ua cim siab cuab, cov ees cim kuv ceev, cov w cim niam cwm, cov a cim kuv cav, cov o cim mus cos, cov aw cim kuv cawv ib yam cawv tej cawv haus, yov ees cim siab yeeb, zov ees cim neeg zeeg. Ces nej cim txhua lo lus no saib sau li cas, ces tom qab ntawd nej xyaum sau xyaum nyeem, ces kom nej paub hais tias lo lus no yog sau li cas, cawv sau li cas, ces sau no ces nej nco li no. Cov ai cim ntuj caij, rov u cim siab rub, vov ua cim neeg vuag ib yam vuag zaub, qov o cim mus qos ib yam qos, ces sau li no. Cov au cim niam caum, dov u cim siab dub ib yam dub dub, cov i cim ua ces ci, ib yam ci nqaij, ces sau li no. Cov khaub ncaws ci ces ci sau li no. Cov au cim ntuj cauj ib yam cauj cauj, ces sau no. Yov i cim neeg yig ib yam ib yig los yog pheej yig, sau li no. Zaum, zov au cim niam zaum ib yam li zaum, koj zaum kuv zaum, ces sau li no. Cov e cim neeg ceg, rov ia cim niam riam, yam rab riam, ces sau li no. Vov w cim niam vwm, cov ees cim kuv ceev ib yam li ceev ceev, ces sau li no. Hov ia cim niam hiam, hiam sau li no. Cim li no cia. Dov o cim mus dos, ib yam nej xav sau tias dos, cov dos, ces sau li no. Cov ua cim ua cua, ib yam cov cua, sau li no. Cim ua tsis muaj dab tsi. Ces peb rov qab mus ib lwm ua ke. Co, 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 yo, ro, vo, xo, qo, do, mo, xo, co, ca, cem, cib, cos, cua, cwj, cuab, ceev, cwm, cav, cos, cawv, yeeb, zeeg, caij, rub, vuag, qos, caum, dub, ci, cauj, yig, zaum, ceg, riam, vwm, ceev, hiam, dos, cua. Mas nej muab sau rau nej phau ntawv ces tom qab ntawd nej xyaum los saib nyeem thiab muab sau kom nej nco tau zoo hais tias cov lus no, lo lus no sau li cas mas nej thiaj li yuav paub tau ntawv Hmoob thiab nej thiaj yuav nkag siab. Peb ho mus ntxiv rau cov uas sau ua tej kab lus kom meej lawm. Ntawm no mas yog cov sau ua tej lo lus tej lo lus thiab ua ib kab lus lawm. Peb nyeem ua ke thiab nej ho cim cia hais tias lo lus no sau li cas, nyeem li cas. Tom qab ntawd nej xyaum nyeem xyaum sau kom nej paub. Cov cuam quaj zoo. Cov cuam quaj zoo. Lawv tuav cos, lawv tuav cos. Neeg siab ceev siab kub, neeg siab ceev siab kub. Thaum nej nyeem no ces nej cim hais tias lo lus no nyeem li no, sau li no, nej cim li no kom nej paub tias neeg siab ceev siab kub no yog sau li cas. Nej cim ces tom qab ntawd nej sau nej thiaj li paub hais tias lo lus no sau li no, yog tus no thiab tus no los ua ke. Os mus kev piav cev. Os mus kev piav cev. Li no. Dev ceg tes, dev ceg tes. Mas nej pom tias txhua lo lus mas yog siv tus cos cuam. Vim hnub no qhia txog tus cos cuam ces txhua lo lus nej pom tus cos, tus cos, kom nej paub thiab nco tau tias tus cos siv rau lo lus cev, ceg, ceev, cov no kom nej nco tau lo lus hais tias tus cos no sau li cas, nrog lo lus zoo li cas no yom. Koj cev, koj cev dej cev cawv rau lawv. Koj cev dej cev cawv rau lawv. Koj cev no mas sau cim kuv rau, ho yog koj ce no mas tsis muaj cim kuv, yog cim ua xwb ces cos e, cim ua ce xwb. Koj ce dej, tsis yuav tus no, ho koj cev ib yam li koj cev rau nws, ces yuav tsum koj cev dej cev cawv rau lawv. Nws yog ib tug neeg cawm tes. Nws yog ib tug neeg cawm tes. Koj daws lub pob caus no. Lub caij no peb noj peb caug. Lub caij no peb noj peb caug. Koj daws lub pob caus no. Nws yog ib tug neeg cawm tes. Koj cev dej cev cawv rau lawv. Kev piav cev, dev ceg tes. Os mus kev piav cev, dev ceg tes. Neeg siab ceev siab kub. Cov cuam quaj zoo, lawv tuav cos. Ces nej cim li no, cov quaj zoo, lawv tuav cos, ces nej cim li no hais tias lo lus no sau li no. Tiam sis nej yuav tau muab sau rau nej phau ntawv os, es nej thiaj li nco. Yog tias nyeem no tag, nej nyeem no tag, nej koom nrog kuv no tag, nej cia tas li ntawd xwb ces nej tsis nco qab hais tias yuav sau li cas, lo lus no yuav yog li cas. Mas yuav kom nej paub sau paub nyeem ntawv Hmoob mas nej yuav tsum tau muab sau. Txhua zaus kuv tuaj qhia no nej yuav tau muab sau rau ib phau ntawv, tom qab ntawd nej yuav tau saib, mas nej thiaj li nkag siab, nej thiaj li paub sau paub nyeem na. Peb ho mus txuas ntxiv. Mas tam sim no yog li peb los mus rau tus fo fwj, mus rau tus fo, fo fwj, fo fwj. Mas kom nej pom thiab paub tias tus fo fwj sau li no, fo fwj. Ces nej yuav pom tias nyob hauv cov no yuav sau txog ntawm tus fo, sau txog tus fo fwj kom nej paub hais tias nws sau li cas thiab lo lus ntawd hais li cas sau li cas. Mas hnub no cov tsiaj ntawd txiv ib tug li no, ces kawm los tag rau hnub no. Lwm zaus ces kuv yuav qhia cov ob tug tsiaj ntawd txiv sib txim ua ke lawm. Cov ib tug twm zeej li no ces tag li no lawm. Cov ib tug li no. Lwm zaus ces kuv qhia cov ob tug tsiaj ntawd txiv sib txim los mus. Ces yog li peb os, nej xyaum, nej nyeem nrog rau kuv thiab xyaum qog lawv kuv qab thiab kuv qhia nej nyeem thiab sau zoo li cas ces nej xyaum muab sau rau nej phau ntawv thiab nej ho nyeem. Kub siab nyeem, kub siab xyaum sau nej thiaj li paub. Cov me nyuam yaus lawv mus kawm ntawv ces lawv yuav tsum kub siab mloog tus nais khu qhia thiab rau siab kawm thiab mas lawv thiaj tau thiab. Txawm nej cov tub hluas ntxhais hluas, cov niam tsev txiv tsev los nej yuav tau kub siab xyaum, yog nej xav paub ntawv Hmoob xav kawm tiag tiag, nej yuav xyaum sau, xyaum nyeem, kub siab rau xyuas thiab mas nej thiaj li yuav kawm tau thiab paub sau thiab paub nyeem ntawv Hmoob na. Peb mus ua ke, nej ho qog caum kuv thiab. Fo fwj, fo fwj. Fo, fo, fo. Co, yo, fo, zo, so, xo. Do, qo, no. Tam sim no mus rau cov muab txim ua ib lo lus lawm. Fa, fo a ces fa, tsis muaj cim. Fiv, fov, fub, fuab, fais, faws, faub, fee, foo, faus, ceeb, yuav, feem, caus, foom, qas, teev, ceev, vauv, feeb, qus, ci, fiab, foob, koob, raug, ci, tus co, ci, co, caus, co, ceeb, co, ceev. No, tus co mas siv li no. Ces mus rau tus yo, yuav, tus qo, qas. Nej nyeem, nej xyaum cim zoo zoo, fo a cim ua fa, fo i cim kuv fiv, fo o cim kuv fov, fo u cim siab fub, fo ua cim siab fuab, fo ai cim mus fais, fo aw cim mus faws, fo au cim siab faub, fo aa cim ua fee, ib yam li fee ntas, fo oo cim ua foo, fo au cim mus faus, co aa cim siab ceeb, ib yam li ceeb, koj ua kuv ceeb, zoo li no. Yo ua cim kuv yuav, fo aa cim niam feem, co au cim mus caus, fo oo cim niam foom, qo a cim mus qas, to aa cim kuv teev, co aa cim kuv ceev, teev ceev, vo au cim kuv vauv, fo aa cim siab feeb, qo u cim mus qus, co i cim ua ci, fo ia cim siab fiab, no yog ia, cim siab ces fiab, fo oo cim siab foob, ko oo cim siab koob, ib yam li foob koob. Ro au cim neeg raug ces ib yam li raug, raug tes raug taw li no. Ces nej xyaum nyeem no yog ib tug ib tug, fo fo fo, co yo fo, zo so xo, do qo no. Nco ntsoov tias tus no yog fo fwj, ib yam lub fwj, fo fwj. Ces thaum muab sib txis los ces ua ib lo lus li no. Ces nej xyaum nyeem thiab muab sau, es nej ho maj mam nyeem, maj mam sau, maj mam qog ces nej thiaj li paub. Tam sim no peb los mus nyeem cov no, cov muab sau ua ib lo lus ib lo lus, ua ib kab ntawv ib kab ntawv lawm. Kuv nyeem ces nej nrog kuv nyeem lawv qab thiab, nej xyaum nyeem thiab xyaum qog thiab. Tom qab ntawd nej muab sau rau nej phau ntawv ces nej ho xyaum sau, xyaum muab sib ntxiv kom tau ib lo lus na. Lawv yim neeg yuav faib cuab. Lawv, lo aw ces kuv lawv, yim neeg, yo i ces niam yim, no a ces neeg neeg, yuav faib cuab, yo ua ces kuv yuav, fo ai ces siab faib, co ua ces siab cuab. Lawv yim neeg yuav faib cuab. Vim li cas koj fee das li kod? Vim li cas koj fee das li kod? Kuv ua niam tij. Kuv ua niam tij. Lawv rab taus ciam feeb tas ib ceg kaum lawm. Lawv rab taus ciam feeb tas ib ceg kaum lawm. Kuv cov faj muaj rau feeb. Kuv cov faj muaj rau feeb. Nej cim hais tias kuv cov, sau li no, faj muaj, sau li no, rau feeb. Nco ntsoov tias thaum twg nej xav sau rau ces yog li no, muaj ces yog li no, cov ces yog li no, kuv ces yog li no, nej cim li no ces nej thiaj li sau tau ntawv Hmoob. Fab Kis siab dua tej. Fab Kis siab dua tej. Fo a ces siab fab, ko i ces mus kis, so ia ces siab siab, do ua ces ua dua, to e ces ntuj tej. Fab Kis siab dua tej. Fo, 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 fu, fwm, foob, fee, fim. Peb rov qab mus ib lwm. Lawv yim neeg yuav faib cuab. Nej cim zoo zoo hais tias lo lus, nyeem lo lus no sau li cas, li cas nej cim li no. Lawv yim neeg yuav faib cuab. Tom qab ntawd nej thiaj li sau tau ntawd. Vim li cas koj fee das li kod? Kuv ua niam tij, lawv rab taus ciam fib tas ib ceg kaum lawm. Kuv cov faj muaj rau feeb. Fab Kis siab dua tej. Fo, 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 fu, fwm, foob, fee, fim. Mas yog li no, hnub no kuv qhia cov tsiaj ntawd txiv ib tug ib tug li no los tag rau tus fom fwj. Lwm zaus kuv qhia ces yuav yog ob tug tsiaj ntawd txiv los sib txis ua ke lawm. Mas yog li no, hnub no peb kawm cov ib tug tsiaj ntawd txiv li no, yam li ib tug li no, lwm zaus mas yuav yog ob tug tsiaj ntawd txiv sib dhos lawm. Ces peb kawm los tso tseg li no hnub no, es nej xyaum nyeem xyaum sau thiab kom nej ho txawj thiab yog tias nej xav kawm xav paub ntau hnub tiag, es peb mam sib ntsib dua lwm zaus, mam rov qhia dua pub rau nej sawv daws. Es peb sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua tus ib tsoom saib na.